Mit takeín seo le chéile le tús má láidir a chur le gréasan na Gaeilge. Tunscadh nu de chud réalchailtúr ag gréasan na Gaeilge, agus tá sé dírithe ar dhuine ar bith ar spéisiú an Gaeilge nó ar bhfuil baint acu lé. Chun taú lo tuiscint níos fearr bheith acu ar gcearta teanga, ar na dulgus teanga atá le cólaíonas na daibre, agus chun taú freisin le na neistir teanga hain. Reachtáil for srás seminar do bhíl an gréasan, chun iad a chur ar neolalas faoi imeachtaí, áisteanna agus áirithe ábhartha atá teachlan cín is síl na Gaeilge. Agus inis inne, le tús a chur leis sráise, bhfuil an fáilte mhór a chur fádaí ó Linard atá an seonéachlinn, sé fádaí ó Linard an banisteoir cumarsáide ag oifig a chomisisinéir teanga. Tá aithreachaí mór tacaí ar ról na Gaeilge sa síl léithúil, go háirithe ó fáiltiú 8 na dangacha oifigiúla leasú fiche héan, agus inne láda páidílinn maidir le cuid na hathrachaí seo, cuid na dulgas atá ar chólachtaí peblií de réad an achta, agus cechaí le forrálach an achta a chur bhaim go héfachtach. So méid an sin sa hí tuiscin trún ar an burtha tá tacaí agus a leannas sa súlainn ar gheiste na fostaíochta do riine gadamúla a bhfuil Gaeilge acu. So maidir leis an lonne, Lado pádaí ar feadh hartar tríchanúmad, agus an sin bé riont ama ain ag deire go cheisteannaí. So mar sin is féidir be bheith scríomh cheisteannaí sa musca córa, so an sin sa chat in íochtar le linn na cainte agus bailó mise iad. Nu má úsaidan tú an crappa le lábhachar nairde ag deire na cainte, be mission sin ábal a daoine amhaint go mús agus bé siad ná ceistechar ó bhéal mas fearla be sin. Achanis, ní me gur níos mú maileach ar chuirsaí agus fága me le pádaí sib. Gur maithad a fádaí. Gur mágad a níomh agus gur mágah in ghailchailtúr as an cuireadh seo a thuairtum in éagus an nómh a rís chun labhairt libhse agus tá manana bhuíochtaíobse mar seo amlóin agus tá go gúil se gur bhór ná amlóin ar leataíomh chun a bheith éiste glumsa so bás trí PowerPoint tá míid chun leanún de raig leis an sa mar a d níomh míle fáilte rih cheistena agus is féidirid san nach chur ó bhéal nó is féidirí a chur sa chatan san más máileh níos déanaí ach tá mar fáil chun ceistena a ragart más féidir man éach ré. Mar a déirníomh is mi sé pádiúil an ard banisteoir cumarsáide le ifige chomisisinéir teanga agus tá chur síos a dhéanamh an sahanne gom ar go leordas na forrálacha tháinig go bhaim agus chuide go fós atá le teachta bhaim maidir le heach na dangacha figiúla an legan lasathe ó fé héan. Legan hreisín gomór ar an mun ach a tháinig go bhaim a gábhíle sa trí. Maithigí dumme tá gobar óbhaile nómh tá cat rábhlíon díos agus tá gair Labrador dar a bhenim fionn atá 5 bliana díos agus uaireanta déanann sé tafan. So maithigí dumme mach leis an sibh fionn in éon áitin so seans gur i gáiteh lumsa a bheith sé maidir le begáinín don bhéideatá le rágam. Seo ifige chomisisinéir teanga agus tá míid 5 blian ar a bhód im bliana agus an rólatágan ná cóirla chuir ar cholachtaí peblií maidir lena go dulgus i lena teanga agus cóirla chuir ar bobbal maidir lena go carta. Tá na cóchtaí atá ifige chomisisinéir teanga treisithe go mór leis an 8 ó fé héan go háir ó hebh man na tóireachtaí agus chomáile sin stádas agus úsáid na dangacha figiúla súlach an chanáir sin agus tróir thuirt dá réir. Tá míid lonathe ar is bedéal a gúnta na gaiileh agus an dhéagdom seall fada de mahéal a gaiirime chahabh i gobar sa chréaltóireacht leidig me mo chimiút ó 6,000 go 3,000 nuair is is bedéal a támíid. Sémas ó an ceann fear áitiúil capag ar an tríú chomisisinéir teanga díreach rimis na nolagan san ar an séú lá. Líon fórne, well, faoi láthir tá déniúr a gona gobar agus tá 5 olúntas le líana, so be 5 déag an ar bheith gatainine tá cúpla Paul le líana agus tá cúpla fóstaí nua le teachtasteach chomá chéana. So, cad dhéanaan se? Cad dhéanaan 8 na dangacha figiúla an lasú a tháinig chun cín? Well, tugann sé láidrú neartaíonn sé cartatanga phobal láirtha na Gaeilge. Tá go leor forrálacha nua san 8 atá thar a bheith ábhartha dúine agus díobse a bhíon a labhairt na Gaeilge. Na caighdeán teanga alta na díag be siad sanna teacht in áit córas na scéimena alta a héanaíag ó ghabhfuil sa trí.
Bhí na scéim na lochtach, so chi is go raibh go leor gealta na seáchúirt ach go ráidir á dúirt go coníalach. Agus an áíre éon gealta na sa tugtar le coníal ceangailte leis don ar a bhór ní curtar a bhaimiad. Fógréocht a cólachtaí poiblí sin gné mór lena bhfuil héine plé le blion go lehanúas agus déanam a chuirsís ar sin i gceann tamil. Tá lesathe nua le tacht chuma a bhaim maidir le crín hafadar animnacha, seoltaí, tedal agus an sína fada san áirimh le alt a héan agus an alt a héan, an alt né a héan agus né a cethir. Fuirmach é figiúla, bí mid go léir a strachailt go minic nuair a hastíí an fuirmach é figiúla bhain os na húdrá seáitiúla agus ó cólachtaí poiblí eile agus an legan ghailge á lura go gin tá né bí chun dailá leis sin. Agus sa láthair tríú pártaí chur agás má tá fochran chunrathirí ag cólacht poiblí go gatha siad héin a úmper maríanach áil agus gur cólacht poiblí iad. Beag né í plé leis sin. Clárna hifige, well, tá méadú anna bhór taca ar chóramí trochtaireacht a monatóireacht agus cóirleáin tháinig méadú ciad de hadmháin géad líon na ggóirlí de chólachtaí poiblí idir fé héan agus fé trí. Agus a bhíanaise na méide tá feice gom go dtí seom líana is a dreise tá sé sinna mé hena héine agus cinnte sin an trocht atá leis. Tá cóchtaí breise an gomisnéirtangach mátá tá tuairascálacha breise chumá le fáilisiúna le déanamh dá réir. Tá trochtaireacht agus fáileáin le déanamh ar físaí den reachtaíocht eile a bhainean le húsáid nó seasamh na gailge agus tá sé sin Harbheith táchtach go meach is tócha osráirc a chumad ag dennéigen ar nós sémas ó an ceanna nó an commissionéirtanga chun na chinú go bhfuil úsáid agus crín úsáid agus de úsáid agus de cháil beidir na gailge á cosint. Cásan na trom agus compléis go minic á thuairisciú mar hampla an ghaantanas tá le cuasaí gail i dteachais. Agus an ghaantanas ar a bhfuil me déanamh chuirsís tá gailscoileann ar fud na tíre tá scoileann na gailteachta agus go minic ní bhíonn an sláthar sa bhean i dteachas ar fáil dus na daltaí as na bunscoileanna sin. Chud áirí manis an gátar atá ag geantar bhlá clia heas, bhlá clia dó, cethir sé hoch ní léon bhean i dteachas ar fáil dus na ceantracha sin na clia. Anóin go bhfuil darná nó beidir níos mó gailscoileanna a freastal ar na háiteanna sin. So tá dícheangal sin go bhfuil míad a breanúir. Tíhíocht sa gailteacht, well, tíhíocht a goiteanach, tíhíocht a gailteacht is ceist mhór acharnach agus dochad atá le plé agus cinnte táid ag fiachant ar gacha bhfuil atárlú a héamh na tíhíochta i goiteanna agus a ddírig tacht ar policy beidir, nó beidir níos mó ná policy chun iireachta dhéanamh teachta níar a dóig ar na fáibanna sin. Agus an chréaltóireacht an éilge. Tá an chréaltóireacht bhí imscrúdú ar RTE Ryan Pliantó hin ag ifige commissionéirtanga agus cinnte tá a cheannachar sin le túirt faoineara maidir le aschur in éilge ar RTE agus ar na hádáin agsúla faoin na smacht siad san. So an creat atá is tócha ar aibleáidí, creat reachtaíocht agus na haibleáidí, tá rá le is tóchan ar héimi tíirgadíon bunacht de 2003 agus an son an tacht lesathe nua. Tá sé sais cosú le Dermot Bannon agus Room to Improve sa tlís go bhfuil sais sína nua cur leis an tacht agus go bhfuil insilú beidir a dhéanamh ar cuidas na bun chearta. Chur agás chur 2003 go leor béime ar chumarsáid i scríbing, riamhfoist, ach an níos tá na meanthó síalta tucha isteach faoi scá na reachtaíochta sin. Tá go leor rialacháin ann, maidir le cóirthaíocht, le stáisiúireacht agus le fógraí tafad a béal. Tá siad san ann ó 2003 agus rialacháin ina leis sin a fáil siag in instrum reachtúil 3 na héan 2008, nes tá muomhann sin. Fáil seáin cóúineach in Gaeilge, tá go leor rialacháin ina leis sin go háirithe i dtaobh tuarascálacha bliain túla agus dréocht cápéisiíocht de chud na núdrás áitiúil agus na ggólachtaí poiblí eile go meach fáilir up san sa dá hanga i figiúil ag an am géana. Log animnacha Harbheith táhacht of dóibh san natá in na gcónaí sa Gaeltacht agus go meach crín tafad nó go meach úsáid cheart amuint das na log animnacha. Ach an son le fithe héan an bosca ar héamh na lábhadéisisin sin tá animnacha
seoltaí teideal, sína fada, agus an technolaíocht fashinéise, an bailach chunaid sin go léir a chláirú, agus crín tafad a hógandóir son, tá sé sin a tacht an bailach trí altanna a don 8 lasathe. Cad a hialín se, well, éine le anim an Gaeilge, man bhfuil annach seán, ní honan seán gan an sína fada, ní honan pádi gan ráchean de hínta fada. Agus tá sé sin acharnach go má go minic ó heh bonachar de chuid na ggólachtaí stát. Ní hé bhfuil sé dochar an alt GR sin ar a méirchlár a brú, tá sé éasca le chur leis an nguta, ach déanann sé go leor dochar leis na bonachar iad héin, agus go minic feicadú hieroglyphics in áit an sína fada. Agus chomáile sin ó heh crinneisce, tá sé tábhachtach go mach daoine anta, agus man bhfuil carta géine tá cart I gatainine dá nanim a bheith tafada ar an meallach cart. Fuairmach bhígiúla mar a dúirt na hana lógóna, agus tá sé sin tábhachtach ó heh na ggólachtaí poiblí, tu go méid sin ag an tamil, arcaíocht agus iniuúlach teanga, an bhórsprach is tócha tá ag an tacht nua, ná go mach fehebháin géad, go mach iniuúlach sa Gaeilge ag fehebháin géad de arcathe sa stát chóras faoi dhearre fehe trucha. Níl sé sin róád a bhain. Tá mí de caintear a gábhíle cheir chéad sa 84 láúair d mar sin, so níl sé róád a bhain. Cuasaí fógraíochta, alta de agus is tólim go néontóig sibh nuair a deireadh go bhfuil sé sin fása go mór, go bhfuil cuasaí fógraíochta I Gaeilge le clos le feiceáil agus le léamh sa sféir feiblin, sa meas go phobal, sa rémas phobal, agus is tólim go rud é sin atá tharbh darafach do lachtú sáite na teanga. Feimíocht agus contasacht tá freagracht is ar cholachtaí poiblí den éigen animnú a ghlacaigh freagracht as chur a bhaim na reachtaíochta, agus a thuairis góig don bríomhaimeach ar bhan bbliantúil ar aimúlacht an cholachta don na reachtaíocht teanga, agus beag tuairisc nó achimire ar an dúiris sin I ngach tuairisgáil bbliantúil a machchan seo. Seirbhí sé díre ar a bobbal, agus tá sé sin, sais in bhíonthe an héin. Ach seirbhí sé chur agás na húdrás áitiúla, bhíon go leor cólachtaí faoi chonra ag údrás áitiúla le beidir puilir na bóthir I dheisiú, gus má se beag ar san iad héine úmper faoi álagus gur cólachtaí poiblí iad héin. Hís ar chléan san sa chúine tá seirbhí sé ar líne, agus is tócha gur seanáid go dagan an pobl agus na cólachtaí poiblí dangháil le na chéile, na hart na beidir go bhfuil an ligh is mó. Seirbhí sé ar líne, seirbhí sé cúntar, seirbhí sé telefón agus go minic brú 9 ó brú héan mátá seirbhí sé an Gaeilge agus go minic clisian ar an ggóras san áit sin. Síomhan na gréasáin ar a bhfuil ábhar statach nó nach mogan agus ábhar beidir saghlúiste nó ábhar idir gníomhach, idir an úsáideoir agus an cólach poiblí. Agus tá cuasaí sa Gaeltacht ar nó go machchan éon ifig a bheitchaigh an Gaeltacht ag an cólach poiblí sa Gaeltacht go mach na seirbhí sí ar fad ar fáil insna Gaeltachtaí. Limistéir planáil na teanga chomá chéana agus tá siad son chur gás maile le choíoch a maile na hínse agus glondalcáin mlá clia. Glór idir bhartíocht is tóch idir achtainna na dangacha agus achtainna eile ar nó, tacht dachas, ach an gáda síchánan, tacht an flanála agus an tacht créalacháin ina measc. So an cumarsáide scríbin achimir ríis, bu riamhfoiste agus litricha a chafaí a bheith freagarte sa teanga chéana. Ach inis tá leis an tacht nua an na meán ó síalta cuimsethe go méid an freagra a tastáil sa teanga ifigiúil chéana. Cumarsáide scríbin leis a bobbal a gaiitiine, lena náirítar inis chumá margaíocht feidblí generálta gur an Gaeilge nó a méarla nó an Gaeilge agus a méarla a bheith an cumarsáid. Mar a lomen san áchéanamh chuntasacht an phobal nó an ggólachtaí poiblí an duine sin a cappa ón mainistíocht chun muirseichtaí an a bhar aimíocht agus ar thuairisciú ar aibble gáidín an achtainna. A cinnte go gur far achamire ar fáil faoi aimíocht agus
faoi dhéúlacht de stocha don bríomhaimeach. Bhil an rion go grothóch gach chola peibli seola riomhfost lechuige seo. ATO ag anam cholacht na peibli agus ag gov.caí. ATO 8 na dangacha figiúla. Agus an chúistána sin gur daine muid atá soglóiste tá bhstig an stát chóras agus má se in náte bheith cheangal na nóga seo le duine go ganglóí leis an desca. Fiú má bhagan an duine go postile nó má héan an duine sin ar scor go bhfuil an riomhfos fós a túrlingt ar an desk cart. Loma ó chéanamh scéimena. Tá scéimena tangan dagan a hégan airde le hartar céad chuige cólach peibli as cúchéad seasca trí. So ní an túfás acacht. An for bhórcha is cólachtaí iad a bhfuil go blú cheangal nó nascacha leis a bobbal. Tá siad lochtach mar a dúirt me de bhar go bhfuil siad go leorcha bunathe ar gealtanis sa chásas go meach faní ar fáil agus i le héad. Fannig na gealtanis atá ionta sin I bhaim go dtí go ganglítar nó gur for caidáin ina náid. Beg na caidáin stólam go meisiid seo ile go bhálach ina lán slite agus go gur for dulgus ar na cólachtaí peibli seirbhísí is tócha tras rannacha chur ar fáil don bobbal go leor dus na seirbhísí cúntar, seirbhísí telefón, seirbhísí ar lín agus a lehéidir sin go nún faoin na barnaí sin nach mór láthirach. Beg tríomhíad na cólachtaí peibli le underbháilí dhéanamh ar na caidáin agus tacht ar chóréiteach más gá leis an rion maidir le cad is féidir nó cad nach féidir I dhéanamh. Agus arnó levéil inúlachta sa gailge be se sin le tástáil agus cén levéil inúlachta bhecha gceist le gachbáil fórne ins na cólachtaí peibli. Well, tá go leor macnamh le déanamh sin. Ní gágamach eiste fuirife ó héamh na gramadaíige a scríomh tománaí bus an cehardó cethir ó ghaileh go dtíon chearú rua. So má tá céal leis sin tuige sibh catá a gceiste gom. Cuasaí fógraíochta, well, ní ceisteach go bhfuil fógraíocht anna háchtach. Tá sa goin go naibrín fógraíocht, mar ní chaach na cólachtaí in irid sin airgid leis a fógraíocht morach sin. Caig na cólachtaí peibli cinnte go bhfuil feitheháin géad ar a laid a go fógraíochtain is dianta go hiile go thomláin trí ghailge. Agus ina haca sin go bhfuil cúigháin géad dá muisiad bhliantúil a gahabhacha ar ógraíocht trí ghailge atá fáilsethe ar na meáin a ghailge. Agus is mór an bhéidir sin sa clí is gur go bhfuil seanshág a gluise tú nó go bheice tú fógra an ghailge iad a gná lá ag feirinú I ggéisteacht leis na meáin. nó ag léamh na meáin chumá chéanna. Tá sampla maithan sagam agus seo é Lochlan ó Maráin tá mar eistóir as deisgurt bhlá clia agus seo ceannas na fógraí sár sólim atá á chréile fi láthir. Ní an gach písa bí. Maidir le bí leis marc seo an mar cáiliachta. Cílíonn si sin gur targa é ar an caidáin is oride bord bí a dhéantar a iarhéamh nó ag gach céim. Agus bíonn tú ag taco le targóirí ar cháiliachta dhearbhithe. Rounding an bia le marc cáiliacht bord bia, mar as féidir at brathir. Fógra an bha, cho fatas nach fiol héntóir, nó fiol séntóir hu jaca me wat a cúpla glasran sin carcalóir ar a máir aige. A charíis tugann sin a fés gur féidir agus go bhfuil eistóirí maithe a bhfuil gailge wathcha gur féidir le freastal ar an dárá, mar sé lorcán an nó Lochlan ó Maráin a dúsáid siad an legan béirle chomá chéanna. Tá taide anna spéisiúil díreach fáilsethe ag gailchaltúir agus a rinne amárach research cólacht taide agus dhéanaan go leor staidirh ar bhaile cólachtaí agus tá sé thar a bheith spéisiúil chutas na torthaí atá le feiceáil an seanis. Cé go cethir bháin géadacha déanaan siad íireacht nas na daine chur ceistere fógra radio ngailge hiiscint irid agus is féidir leo. Déanaan cé go dómháin géad go íireacht fógraí telefíse gailge hiiscint nóair áchann siad orthú. I gás fógráin in óchtán déanaan dachad a ceirháin géad a íireacht irid is féidir díobh a hiiscint. Agus chuinean an bharga tríomhán na gailge le loch brownde, well, an irid seo. Chans níos mó
an go ganóig dachad a hen bhain géad a targi nó seirbhísí má úsáitir an ghailge sa bharagaíocht a bhain an lo. Agus íocaig fé sé bhain géad níos mána carú costas níos irde as targi nó seirbhísí in an úsáitir an ghailge. Tá igiúr seo níos irde i meas daoine óga faoi láthir trocha sé bhain géad a gás daoine faoi van trocha cúig bliana dís agus fé néhhain géad a gás daoine idir trocha cúig agus dá a ceir. Agus tá sé sin Har a bheith súntaach agus díirech le cur lei sin is dócha hí cruniúgam le chola peibli le déanaí caiicí seo hin a dúirtlam go raibh torthaí anna spéisiúil a maidir le trácht na fógraí na meán ho síalta bhí á ailsiú acu. So dír me orthú cad a bhí gceist leis an bhfuil dúirtar go raibh breis agus fethe bháin géad níos mó ama go raibh níos mó ná fethe bháin géad níos mó ama a chahabh leis na postálacha líne i nGaeilge na mar a bhí leis na postálacha i méarla. So go raibh an tarach agus an fistracht measc an phobal go raibh sé níos tréine a bhd oscin fethe bháin géad. So scéal Har a bheith suntasach é sin. Ar nó ní raibh beidir dóthain meáine an chun freastal an túlach nua fógraíocht an Ghaeilge seo agus cosúla scanán Kevin Costner beidir gohfuil sé feice goibh Field of Dreams, builders and they will come agus lí tá sé sin fear. Mar beidir go raibh taithí go bhar extra puncaí í inis tá extra G an. Agus tá cólachtaí eile chomá, cloisim go bhfuil nuachtán nua, nuachtán seachtanúil le fáilsiú go lua omláin an Ghaeilge, tá éir bhío an, tá meon eile, tá mollscéal, tá bloc, tá go leor meáin i buint tarifa seach don géadú riamh tá radio na Gaeltachta i ghlacha le fógraíocht i Ghaeilge. Seo ceann atá involta mar ógra sa clí is nach bhfuil éige i caint an ach an glór, ach tá sé tharbheith crothaíoch an clí go bhfuil an cólach peibli seo an rion blís ceirt tréis túirt faoin bhógra seo. Má rinneach cara a cuine, is féidir leat a bracha bhfuil tú fógathe sa dorchadas. Tá sé tábhachtach a hiiscint go bhfuil cabhar fáildeid. Victimscharter.ie chuirtar eolas fáildeid theirbhísí aistriúcháin na cearta atá agat agus an tacaíocht atá ag teastáiliúid. Tá cearta agat, tá tacaíocht agat, tá go agat. Faide cuidse i gart na níospartach. Na cur fáildeid ag rialtas na hÉireann. Stólam gur fógrad an chiad an sin. Ní gá gomeach glórtha i caint nó gomeach na héad an scáil an na caint ach an úsáid fíorchrathaíoch a bhaineann siad as na graficí agus as na focail an téacs an cóip sin atá á lonarú trasna an scáil an is sólam go bhfuil sé Har a bheith éfachtach. Tá míad anna gnách san ifige gcuine in seomar tá míad ag déanamh tástáil inis dhéalúntais na ggólachtaí peibli don bhliain se caiite agus bégan doing tuairt faoi háirseach omláin as an nua sein cheapcha i dhearra agus a thógant le go bhféadach na cólachtaí peibli an na méideachtaí agsúla tá acu maidir leis an na gníomhaíochtaí fógraíochta a chlárúling le tuairt le fis éirigló an fethe bháin géad seo a bhaint amach. Agus is tóling go bhfuil éirithe go mailing leis an táirseach is tólim tá sé réasúnta fuirist úsáid agus tá míid tréis dhiróga is tócha síos go dtí na méideachtaí is bunúsaí atá ann le gur féidirling tuis ceart a thógant gníomhaíochtaí fógraíochta na ggólachtaí peibli. Tá an táirseach se seolta le breise go seachtain inis agus tá tá hart gháchéad nó mar sin cólacht peibli go dtí seo tréis an chlárú nó tuairt faoin chlárú go dtí seo. So tá míad anna hásta leis an eisceú atá áil againn. Mar a dréanam chuir dhéanam mar chóisiimplí agus a détamí sé chuna chin tú go bhíad faoi an táirseach a chomhlíonna agus i dhéanamh go cíalmhar agus na méideachtaí chuí a ghlacha dá réir. Tá sé sin go léir fáil
an siomh a gwn chomá chéanna. So láidirú rís mar a denim mar acha mide láidirú cheartta tanga an phobal láir an na Gaeilge. Tráchtarach agus farachánaí an ar físí reachtaíochta eile a bhainean le húsáid nó seasamh na Gaeilge. So láthir Gaeilge dachas mar a denim gofuil míad a breanúir a láthir tíhíocht sa Gaeltacht agus an chréaltóireacht a Gaeilge cumada míad súil géir sin an tamar fad. Agus níl mid rá nach bhfuil an cá gofuil an cá fós le buchan tá. Tá go leor ibrin le díanamh go fóil mar a denim na crítheirbhísí poiblí seo, na seirbhísí líne lína, seirbhísí contar, na seirbhísí telefón, rudí anna banúsacha iad seo. Agus tá míad a breanúnis sprucanna chu a gás atá ag dípar go méid nócha bhain géad a seirbhísí poiblí á seachada líne faoin mbliain 23, níl sé sin a bhd wein. So, cábhágann sé sin na seirbhísí líne trí Gaeilge, well, tá bearnaí ann, ní léon cheistú sin. Agus go minic clisin an teirbhís ag an staid go dastíon inchar fórne le Gaeilge. Agus is minic go réiteach an dhégan na gníomh atá sa teirbhís trí Gaeilge. So seo rud a cheartóig an phlean náisiúnta tá míad a súil agus na sprucan atá leachanach ó thaobh na hinúlachta agus ó thaobh na harcaíochta Gaeilgeige. An phlean náisiúnta tá coiste a bunaíodh an 2022 tá siad le tuairisciú faoi bheitheh na bliana seo a lecaigh amach beidir map a bóthir nó léirscáil doing ar cáhfuil míad a dul. Cad iad cáhfuil na bearnaí conas is fearr le tuairt faoin níiad a líana. Caidáin na seirbhísí poiblí ausú, líon na seirbhísí poiblí trí Gaeilge bhéadú agus inúlacht sa Gaeilge bheith ag feithebháin géad darcathe faoin mbliain 23. Is tá nua a stigan sin. Ní hé gur daoine iad seo a thugad isteach sa stát chóras an istíireach, seans gur sibsetá gist ach gur a boga go post nua chrothathe a bhaisibh agus dhéanaing nabhard don bhocail nua in éon chóhéics eile. So tá go leor sa léireachta faoi catatá a tastáil cén inúlach tanga an gatha siad a bheith cho líofa leats agus lumsa. Tá chur amach go leor goibhse ar an tastatóireach Gaeilge nó an teig. An méid si a dó an chaidán is fearr a tastáil os na harcaí seo. Ní bhaid. Tá sé bhain níos ábhachtaí gomach an teirbhís ag gomach an tmánaí bos cehardal cethir in an Gaeilge a labhairt liom seachas a bheith iscríomh eistedum. Rud mar a gcéanna leis an tétá gobar sa stáisiún na ngádaí nó tá má ar thaobh a bmhóthire i labhairt leis a bobbal gomach Gaeilge bhá cumarsáide ag na buil sin don gharda síochána. Agus álaigh ríist san ifig poist nó na haibrithe leis an bór sa láthair electrichis nó éon cholacht poiblí eile. So beag sa léireacht le fáil nó le tuairt ina leis sin, beag daoine le hinúlachtaí éagsúla, tam cinnte go méid siad ó tastáil dóibh san beidir a bheith ag freastal ar chuirsaí eistriúcháin, glí eistriúcháin ar reachtaíocht agus a lehéadí sin. Ach tá sé sin le plé. Cén líon fórne an ngach cólach poiblí sa tír nó an é gur ag na cólachtaí poiblí is mó atá teangháil sin bobbal, ní lis a goin go fóil. Agus cén grád fórne. Well, bhain siad an tuairim an grád is ísle, ifig a chléirechis, go dtíon grád is irde, go dtí an tardrónaí rinne. nó ag gás ospedal, an pórtéir taobhiste don doras, go dtíon máin lia is sin srí. Agus chur den éigen ceistir am an é. Ar bhear leat do chuis briste bheith cnasathe trí Gaeilge nó bheith cnasathe agus deisithe gart. Well, bearlam an péireann á ire gomach an Gaeilge ar a hell nó ar a tail ag an máin lia atá ag gceist agus ba deadach tá an Gaeilge go leor go ní bheith san áit na bhfuil siad marach gur a grád ard agus an ár teist beidir iad san a bhí ag sadéir in éireann. So, seo an reachtaíocht hain atá inniúil in Gaeilge, nílas gom cén inniúlacht atá ag gceist. Beg le fis túraigh an pleanáisiúnta é sin le fis. Feithbháin géad ar a líad den iran ar cófar chuig cólachtaí poiblí inniúil álaigh. So, ar cófar isteach a Boston na beidir tá agus daoine tá ann hena hain
a bhoga I dro Sherabísí chur fáil trí gailge. Agus ní ifige gailge iad seo, tá mé de caint seo fostanna gná fostanna atá istigh san airnáil hena hain, ach go mecht na postanna seo nó na fostathe seo á níanamh trí bheán na gailge. So arís sin beidir abhrehanú arís ar an bhéad atá gceist, ach más maoíonn tú go bhfuil mí de tacht ó level 4 ísisiil agus an rud tá gceist go seo, bhí sé fos díag as 8,324 ar raibh gailge luaite leo idir fógarte ar an televís am cheapacháin faibli pass idir 28 agus 25 sin 9.2 bháin géad. Nis níle mar ágúil sé sin anadíoch ach tuigeann sibh mo faointe. Seo hiad na forálacha tá fós le chur a bhaim, ach tuigh feim le seo ribh ar an na bliana go huaibriach man na bhaimítar ribré iad. Né a choras TFC chun crín tafod a dhéanamh anim tedal seola, fuireamach é figiúla, logo, chur gás cólach atá cólach paibli tá aharún ag ábrán dáil, gur an gailge nó gailge agus a méle bheisiid, so daharig Irish Water go isce éan, né díon san logo a cholach paibli nua. Aber méis gur comisiún na meán, gailge bháin a bheith gan. Díreach mar a bhí, nuair a bhí Éireann Ród Éireann nó Bus Éireann á gapad an géadúir. Agus an son, sa láthair tríú pártaí na cólachtaí, faoi chunra ag cólachtaí paibli, go mbeidh dúlgus álas gur cólach paibli iad orthú. So sin mise, agus tá míid feite an nó aimsir fan, tá cód QR an sin goin, má tá le héad weit go das féin weit Grian grafa hógan da sin nó mahasíon weit an screen grab a hógan der sin túrise ag commissioner.ie to. Agus is bra linne an tiidir gháil a bhíon idir muid agus an pobl agus bíon go leor tráchta ar an riamhfost ólas ag commissioner.ie. Táid ar níhil a fastal ar a bobbal agus a spráling nuair hagan an pobl chuin le bíoch sé le garán nó le ceist nó le soléirú a lura ggóin. So sin mise iníomh agus mátá ceistena is tám lántásta dáiláileo in na gaan agus beidir go múching an chur a láthair, mar beag na slááin seo ar fáil iníomh de réir mar a hiige me. Ja, sinné go tíach, so curfar an fís an seo agus seans na sleam an freisin ar fáil ní me go lá na dáta i chiúirteach béis ar fáil agus curfar aon na bhí chláirithe ar nólas. Ach gur míle maithad a fádaí bhí sé sin simú agus cínta an tardbach. Tá sam go an dúfas ar ceistena ar méid sa pléite tain go fád a linne ó Grám, so tréintach an deise bhhainine na nithe se phlé go hoscailte agus freagraíáil díach chutain th ceán an effiige commissionéir teanga, so sinné go díach. Níle me galún go bhfuil freagra go mar chunig cheisteach bunig í tríal as mar réich mar sir. Sinné, so duine bheith a bhfuil ceiste go lebredel is féidir a chuir seasta chat in sin nó ceapan ghfuil duine cinn tanéis rá gháil ceiste chur nairde, so duine me iirecht an duine sin bhaint go múisinis so chuig mar ceist an mé Philip beginnis sin níos an bhfuil mé a clin. Ítach, tá tú le clistal ítach ra leat gur mahad. Perfect. Pádaí gur míle maigad tá spántas bhí sé ínta simú ar fad. An ceiste bhfuil agam ná buineann si leis an sprocalúí tú an sin a bhfuil an rialtas fithe fáin géad de arcathe nua géala a bheith acu rih 2003. So rinne mé féin an chasas orpach na Gaeilge cúpla bliain ó hin agus bhain mé caid ar le amach. An mé orm an chasas sin a bhaintseach a ríis nó scrúdú a dhéanú a ríis nó. Ceist an bh agus níl freagra na ceiste sin na gum go dtí go bhfuil an map a bóthir seo ón blean náisiúnta gine socha Philip. An rud a díring ná sé is fearr an chaid an Gaeilge bheith agat, sé smó deisina a bheith agat taobh istigh an Stát Chóras. Is léir díreach ó bheith géisteach leat go bhfuil cumas
córá fear wagat ó héh na gailge agus an áíre leis an íring a glána ancient sin nóch a bháin géad den bhéad atá tastáil. Is tólim gur bhfuil duchaid ansa go bhfuil sé fuirife don nóch a bháin géad don tangáil a bheith ar an pobl agus an stát choras. So dhéanaan cinnte más rudé agus is léir go bhfuil tú de hir chur fiáar de chud gailge má tan tú freistal ar chósa le gailchaltúr. Buin an spruchasíir de gur féidir le amachchas. Bheith am molla dat más féidir le túir faoin scrúdú ríis, mar is léir pe gradam a bhain tú machchan chéadúir go meid scóir níos ára go tin chéadú eile, agus sé smó a eins tú as sin sé smó deis nach chrothó sé tam cinnte go sin. Ítach gur maithad Philippa sin. Ní sem mula aon den eile in sinna a ggéir leirt ó sort is féidir dom úsaidan tú an crapí san éachtar le de lába chur an airde. Mú os ísisiil scomaning. Ní fiú mé ardóg chuirtain be an si bhhaint go mús. Fad sam a fanna beidir ar cheisna ó dramile. Is chumhéin ó méid atá atáirú is le feiceil fi láthir sa hiag bin ógreachta mar de sunta sí go rinne be bhfuil an réilgéir de lecu. Tá muide a chuirt fi deara agus tá sé eáil ghfuil chaintúí béirle hain a chuirt fi deara. So hís rud nua so de chuile rinne stoppa is a géisteach so Tá cíal leis go bhfuil cuacht margacht do bhaintris mar tumas a lugus stoppa le bheith géisteach leis. Ach fi láthir tan caid an éonrad a feici na chluistí amsa tan caid an anha na cína spáintún timar hampla. A bhfuil aon implachtaí an mar bhfuil aber an ógreachtaí inter ar an gaiid an chéanaan nuair caiid an choháir leis na fógreachtaí béle. Cinnte agus is tólim gur tá point an bh ar den sanna go iníomh. Bhí feible ceann amháin i dhéon cóla peblií an nurig agus tháinig gerán chuin mar bhí focail amháin ochir ocail an áíre sa bhógra héin hí an áiríocht mí chrín. Ní raibh se chó donna agus a bhí daine meas, mar bhí an focail a úsáideach agus an legan don ocail úsáideach bhí sé fós buinteach leis an le trin an ógra héin. Ach iad dám géan a tháinig geráin chuin go tréan faoi chuir an taisteúir fada in áit nach raibh gá leis. Sé bhhailtí an gandul. A bhhailtí bhíon an gandul, tá ceart agad. Agus an áíre bhainse ó híal nó ó éirim an ógra. Chuirgás an rud atá lerug agus íortha ifige chomisnéir atanga ar gach cóla pebliana ná choramíocht a chuirt ó héamh na teachtarachta. So gomach an fad don ógra méir agus an gailge ar cóád gomach an teachtarach canan chéana á seachada ar an gá cheannacha. Agus hí locht ar cheannacha agus bégan dóibh haring. Ná tá seanna chostaach ar cholachtaí peblií, tá seanna chostaach fógra telefíse i dhéanamh. Agus an molla bhí gine ná úsáidína tá caint ar scáileán, úsáid an glór, faoi mar duine gon sin leis an Rhine agus Kirt, ach nó é sin na úsáid eisteúir atá líofa sa ghaeilge agus a hiiciig an difriocht idir an sína fada chudán nó gan. Is léir go bhfuil lochlan ó mar an go bhfuil se cumasach sa clí sin, agus an tír lán le heisteúirí den sco. Law me room to improve ó chéanamh san Dermot Bannon, an té dhéanaan áthú nó glór an sin ar a glár sin Tom O'Sullivan scona gailgeige. So tá siad an, tá na heisteúirí ann, agus tá difriocht mhór idir eisteachán a dhéanamh ar ógra agus cóip eisteachán a dhéanamh ar ógra. Tá eisteachóirí fuirife ionintach amachchan sin dhéanamh eisteachán ar thuairascáil bblion túil, ach ná túair fógra dóibh, tá se cosú le capal a Cheltenham a chur go dtí na Olympacha. Ní honan an dá sport má higann tú leat me. Yeah, no, cínte, gur mína maithad. Agus feiceann de ceisina ag Aoife, so duna iarcht tú bhaint go míos sin a Aoife. Ní chluiste mu tú go fóil beidir baní
agus bhí tú rán sinádí Marielle ar níos mó puist beidir taxús leis an Gaeilge agus an ceiste agam ná bhfuil é náit gur féidir an bheith fear amach de deis na nua. Ceist an bha, níl fósas ócha bheith den túrim go go siad ar fád tríd an choras capacháin fibrí trí pass. Ach is tócha faoin trás an rud atá bhla gomsa do gathcóla pibrí ná a good arcaíochta ar fád a dhéanamh trí bhain na Gaeilge chomá le béirle. Agus a chúisitá lei sin ná tá tubair, níl an tubair dáin. Tá na cólachtaí ar fád i gomíocht le na chéile lerug na daoine céanna. Ach ní ragrinn sé sin de ceis mar tantas a gobar sa stát chóras hena hin. Ní lis a gom cén rain nó cén cólach piblín an na bhfuiltú agus ní gáda a rách an irid. Ach galam deit go méid falúntas nó go méid deisina amachchan seo i gascairt as an reachtaíocht seo. Is tócha ife beidir rud go bhéad fá bheith réamh gníomhach ina déobh ná go méidir go bhéad fá labhairt le de ranóg achfaní daana agus a ráleo a chur inúil go bhfuil inúlacht sa Gaeilge agat agus go meach spéise got i neisina a bheith tanga bhunathe amachchan seo. Beidir gur céimí sin go bhéad á thógant. Gur mágad. Fáilte. Mar ífa ní sem aon den sin gur ceiste chud. Tá sé bhain láchar fád an de híinetá agus tá gom go bhfuil an rap sin sa chuisnú a réig le hithe, so tuigim na cúnsaí agsúla sin agus deir seachtain na sira buinca bhuichas fádrig tá chuin. Ach éon ceiste éair cinnte caiigí chumiad nó más maiile bhíad a chuir a riomfas chum tá do mór fáilte roi bheith sin íanamh chumá. So ceistín beg amsa fád mu fannach bidre duna cinnta le ceiste chuma nu bheith cuiinú ar péin ach so hí leis na fórlach nu bhééis a tacht a bhaim i fichi ceir agus in céir an bailach is fearnú chuidir an átas fear le cin súla chuneal ar bhdí seo. Ja, de réir mar a bheith fáim i tacht leis na forrálacha sin agus mar a déidim aon óráil ná tugad fáim dóibh go dtí seo maidir leis an nacht nua Beisiid san go léir fáim hen beag fáim tugadóibh faoi ar an na bliana seo go thuáibríoch. Beag an tóla sin ar gcónaí ar fáil ón déanaan an rion chuann siad scapin siad pressráte sinna le maidir leis an instrumrachtúil eisítear i le na bhrálacha sin. Agus beag úsáú ar thaobh if ige chomisnéir teanga chumá céanna. Ítach san neart ábhardéireachta. go taobh na lepan le beidir déana sé sin néalart chu deir échuma. Sné sé trum go leor a tá méid sa tarla ítach agus tá hanaon feiceil is do chucht a ag ag san mhaasta leis so bhil tóla mar dúirtúníomh mar leis an ógréocht a tóla muna bhfuil éon deile a dhéanamh ag an ógréocht agus is rud olmhór é seo go bhfuil an teanga an normalú i measc go phobal. Agus an rud a chiallaíonn sé sin dósanna cha mé rein blianta gobar le gailscoilena. An bhí golóirdas na gasar, mí na gasar ar fád, ní bhíidir teachtas tailig nach ar bhéon Gaeilge sa bhailicha. So bhí an Gaeilge beo acu óna leabhar háachtar maidin go dtí leabhar sé dó. Agus an son hit an Gaeilge an nóst an ail. An son tháinig tíide ceathir agus go pointe beidir gur líonadh cuid den spás sin. Ach an níis tá siad i clostáil agus a feicáil agus i gléamh fógraí in Gaeilge. Agus is rud é sin atá thar bheith, déanann sé cíaldóibh is go bhfuil an teanga níos leithine ná leabhar sé hocht go dtí leabhar sé dó. A déanann sé cíaldóibh go bhfuil an teanga a mohann sin sa gnáhéal mar atá teangan bhéarla. Agus chomáile sin déanann sé álaigh do fáistí nach an Gaelscoileann atá siad. Nach an scoileann na Gaeltacht atá siad. Go gloisin siad, sin é bhí arsúla gin ón na go dtí leabhar sin ar maidin. Agus beidir go bhfuil cuide sin á chum agus. Is maithe mar dúirtú fiúhaint ina nach leabhar na Gaeilge
Tá an mar derm se gcónaí an backboiler lá na gailge má bhí dúir scoil an seanéir na feichear blian na díag. Cuma cécho lochtach beidir agus a bhíon mómúnte tá go leor folklór agus tá go leor den tanga I gluigeine na líine agus i meabhar na líine fós. Ja, no, cínsa. Ceist ein ó John Gleeson na teasa du mé iirecht eis le bhaint go miús? Ítach. Just bhí cinál rud amháin le ráim dúirú an sin gur cuasaí eisrán agus na fógraí a bhí á eisrú agus gur ceart eisdóir le a bheith plé leis na fógraí sin. Aon tíim leis go thomlána ach is dóigh nach bhfuil na cólachtaí ar an ólas mar le sin agus nach bhfuil mór an airgid ag buint leis an a lehéad oibre sin ní bhíon mór an focail ag buint leis na fógraí agus sin gur cinál fáib cinál sáchóirí sin mar le caighdeán so is dóigh gur caithí cinál na cholachtaí bheith an chumach níos fearcú ar cuasaí eiscáin seachas sin. Ein tim na John Gomlán tá sa gom go bhfuil first na gailge léirú spéise fel láthir beidir cuid an barna sin i líana le cuasaí arachtáil nó le seminar arachtáil leis an airnáil leis na háisíneachtaí na háisíneachtaí fógraíochta. Díreach le chur na úldóibh go bhfuil an taobh se ann agus inseomadidir tá ag na háisíneachtaí níos go bhfuil an taobh sin ann mar tá siad san i lorug daoine le cóip a scríomh níos beidir go dtíor fá fíormheáin focail cinnte ach má tá tú fásta ag áisíneacht mar sin tá luachar i meán. Man an éan an fógraíocht éon rud eile agus téim siar go dtíon trágar am ammóine i munscoil fadó an bun chéim léthóireachta a bhí le buinteach mar bhainteoir bunscoile ná gomeach ís léthóireachta 8 mbliana d'aois ag an leanana bfágan na scoile. Agus an chúise bhí lei sin ná gur rudar ar a tuchtaí functional reading gomeach an leanana bhanán léirscáil cóirthaí bóthir a léamh go fuirist. Agus déanaan fógraíocht lei sin, bíon fógraí éasca, bíon an tanga úsáidtear éasca, ach ní honan sin sa rá go bhfuil sé fuirist an tanga tá bhógra a aistrú, agus éadam an ógra nó éadam ón méarla a chur ina cheart. An rud atá mí de dírig ar cholachtaí peblií I dhéanamh beidir ná smaoinigí ar an ghaeilge ní mar agus sin ar deide ach mar húsáite. Agus an rud atá mí de molla de cholachtaí peblií dhéanamh chumá ná má tá feachtas blian túla nó 10 blian túla nó 11 blian túla acu ó thaobh na fógraíochtaí. Déanana í de fógraí sin ar fad an ghaeilge. Mar is féidir de bhaint an shelf blian an 1 blian agus go luach má ar do chudeirigid ar a grothaíocht. Agus feicadéis sin blian an 1 bliana leis na cólachtaí mór a trachtála le Coca-Cola nó Diageo nó Budweiser nullig. Siad na fógraí chéana ach tá siad chomhéfachtach sin gur féidir iad a Harca nuas an shelf blian an 1 bliana agus go naibrín siad agus más maoíonn tú ar Diageo nó Guinness siars na blianta an fógra bháin gailge rinne siad rointhá blianta siar na féidir ar an eile na fannacht ar an gorach agus an bairle sa gorach a teachtamach chu agus ní a bhnach tá siad a techt agus táslingar ar fád cé chomhéfachtach agus atá an ógra sin héin. So ach tá ceart go tá bearna mór le líon an sin, tá deisina ann, tá me molla chomad a cholachtaí peblií atá churamach tariscintí a lorug cholachtaí nó áisíneachtaí fógraíochta. Lína bháinna chuir isteach rá ní mór duite bheith géalúil nó géalúntas de 8 na dancha figiúla a léirú. So gur míle maithad. Míle fáilte John, míle fáilte ceistá go mágad. Ja, no ceisráid bar dúirtú sin spric nach ag mé an réilge chun tá sééis go mé mu a chuoinú miún sa spá sin seachas a gúnig I gceistí tíireach agus. Ó go díireach agus cinnte tá idir le cóananas nuair atá fógra I scríbing ar nóchtán go
gomach ráwas go taobh na chéile gomach siad chóád chóvéid cho feicálach céanna cho inléite céanna agus gomach an tachtú canan céanna á seachada. Ach is rud defriú leis is ana bhí defriú le nó hagann se go dtíon fógra atá áchréile. Sinné, fad go dige chuile eile sin bé mu airolínnista hí. Bhí idir sam bhfuilíon cheist a géin de eile dis, ní gur daoine mar dú daoine chuine bhráda na sin de seachtain na fada amach frompú ná a good lón. Yes, ní ecinn tad eile tíochta seach sa mar sin bháilm díadach má bhuichas a rá leat an íste fádaí thart an ghail chultúr agus chuile rúnin seo as an chuir láthir fiúntach sin aon rúnin. Sa san bhfuil maon taine bheas agus tadbhegus chuúir chluis macantú tar bhd cinn snú á ólamáin so is fiú go mór sin. Agus freisin an óid bháil an buchas ráil le chuile an beú a tháinacinn seo inne agus a cha agus omlún in Éichlinn. Tásúla go mé sé blinne ríis le an chéad heisiúile is rá seminar Gréasan na Gaeilge. Ní lá nach súla chuineal ar bur go trífost agus freisin ar híomh réalchultúr gaelchultúr.com le fannacht ar nólas faoin na himachtaí a bhés le techt in Gréasan na Gaeilge. Agus freisin má spéisiad beidir chuile do chud sciile na tanga tá cuas neart ólas freisin ar fáile sin, má na cuasaí chuint mu ar fáil ggóilmarí beidir má taine ar ólamód. Nu freisin go chansir dífa tá deisna an sin riomh freisin ach Wim se mar okul scoilstíach bannachtaí na féle páric ar ilug agus go méid diile seachtain na fada wa a gilug. Gur míle maith agus go míle mad a fádaí. Gur mágad níomhs, gur mágah se a locht freastal ar seo. An takeaway mór an seo ná tá deisiú na tacht ná bhí chéon cheistfuoi sin agus tásúla gom go meis tása gom gur sibse a bheith go meascsiúd a bheith go lár an éananig. An bhuichtíh agus bíocht ar seachtainna lá le pádrig den scogah.